2. jula 2020. anonimni korisnik objavljuje post na 4chanu u kome priča o svom iskustvu i vremenu provedenom radeći za ekstremno moćne i utjecajne ljude širom Amerike. Objava je brzo pokupila pažnju mnogih zato što je autor tvrdio da je većina njegovog posla bila direktno vezana sa ni manje ni više već Jeffrey Epsteinom. Billionaire Jeffrey Epstein arrested on new sex trafficking charges. He was involved in trafficking young women and children to the Virgin Islands. I remember standing in his kitchen and he also had a lot of girls there all the time. I zbog mnogih detalja i događaja koji okružuju priču, lako mogu da kažem da je ovo jedna od najdubljih i najmračnijih zečjih rupa na internetu. Za one koji ne znaju, 4chan je anonimni internet forum gdje korisnici mogu da okače objavu bez obzira na posljedice. Ukratko, to je mjesto na internetu gdje sa ostalima možeš da diskutuješ o bilo čemu, ma koliko to kontroverzno bilo. Naša priča počinje na /paranormal sekciji 4chana sa naslovom Storytime sa mrtvim čovekom. U narednom tekstu autor tvrdi kako je neko vrijeme radio za Epsteina i opisuje svoje iskustvo kao i detalje iz tog perioda. Sutra će se ubiti X. Također šaljem 3 paketa sa kopiranim informacijama medijima. Jedan CNN-u, jedan MSNBC-u i jedan Fox News-u. Morat ćete da vidite ko govori istinu o informacijama koje dobiju, ako ne. Verujem 4chanu da uradim ovo zbog naše istorije objavljivanja legitimnih informacija upreko zataškivanju masovnih medija. Skoro 8 godina radio sam kao profesionalni vozač i čuvar za krugove izuzetno bogatih ljudi. Počeo sam radeći na vratima privatnog džentlmenskog kluba u blizini Washingtona. Preko tog posla upoznao sam par menadžera koji su bili zaduženi za zapošljavanje koji su radili za Epsteina. Pošto sam imao iskustva kao taksista i izbacivač i također sam uvijek žmurio i prečutkivao o drogi i prostituciji, od čega su moji poslodavci u klubu profitirali, smatrali su da bih bio dobar izbor da radim vikende za Epsteina. U početku nisam radio mnogo, definitivno ne nešto bitno. Uglavnom sam obavljao sitne poslovi i radio sve što bi mi moj menadžer, koji je direktno odgovarao Epsteinu, rekao. Na primjer, kada bi Baštovan javio da je bolestan i da uzima slobodan dan, ja bih umjesto njega kosio travu. Bio sam neka vrsta pomoćnika za sve. S vremena na vrijeme neizbježno bih naleteo na Epsteina i on bi uvijek bio ljubazan i pun energije. Znao sam za njegov originalni sudski slučaj, glasine i sve ostalo, ali samo upoznavanje sa njim me je učinilo da se osjetim kao da je sve to laž, zato što je on delovao tako ljubazno i iskreno. Stvarno sam mislio da je on samo bogati i uglađeni lik kao Bruce Wayne ili Tony Stark. I mislim da je na kraju krajeva upravo tako želeo da ga svi vidimo. Njegov kompleks Boga je bio, blago rečeno, izuzetno razvijen. Vremenom počeli su da mi povjeravaju veće poslove. Mislim da sam stekao dobru reputaciju zato što sam očistio jednu od Ghost Epsteinovih soba jednog dana. Na posteljini je, na moje gađenje, bila mešavina stranja i Nosio sam se sa tim kao profesionalac i nikom nisam rekao ni reč. Do tada sam već znao da neko uvek posmatra. Kamere su bile u gotovo svakoj prostoriji, osim u Epsteinovoj privatnoj kancelariji i spavaćoj sobi. Imao je više soba, ali jedna mu je bila omiljena. Pretpostavljam njegova glavna soba. Nikad ovo nisam pomenuo nikome, ali ipak dobio sam zahvalnost od svog menadžera zato što sam bio diskretan. Jednog dana sam dobio zadatak da pokupim jednu maserku sa autobuske stanice. Nisam je pitao za godine, znao sam da to ne smijem, ali nije mogla imati više od 16. Imao sam jako loš osjećaj u stomaku zato što u tom trenutku suprotstaviti se ukusu Epsteina bilo bi krajnje iracionalno. Ipak odradio sam svoj posao. Odvezao sam je do njegove kuće i par sati kasnije vratio sam nazad na autobusku stanicu. Plakala je, nisam razgovarao sa njom o tome. Par nedelja kasnije uradio sam isto ponovo. Tada mi je moj menadžer rekao da bi Ghost Epstein voleo da preuzme sva njegova razna kupljenja i odvoženja. To su zvali cutie duty, jebeno za povraćanje, ali bilo bi više od samih devojaka. Kupio sam drogu i razne druge vrste paketa, za većinu kojih nisam imao pojma šta se nalazi unutra, ali što se mene tiče, što sam manje znao, to je bilo bolje. Bio sam plaćen jako dobro za količinu posla koji sam obavljao.
Tokom bilo kog dana proveo bih 3, možda 4 sata radeći bilo šta što bi moglo da se smatra poslom. Ostatak vremena ili sam sedeo u kolima na telefonu, gledao 4chan ili sam bio unutra, pretvarajući se da sam bogat i da je ova kuća moja. Za to sam bio plaćen $75.000 godišnje, više nego što sam ikad mogao da se nadam da ću zaraditi u mom životu. Kada sam preuzeo većinu vožnji, plata mi je skočila na 115.000. Svaki put kada bi moj posao postao više ilegalan, plata bi postala bolja. To je bila njegova taktika. Znao da će ljudi uraditi gotovo bilo šta za pravu cenu. Valjda sam samo želeo da ljudi znaju. Nazovi ovo javnim priznanjem, jer kriv sam. Valjda me više nije ni briga jer ću uskoro biti mrtav. Uradio sam stvari koje ne mogu sebi da oprostim i mislim da bi me ubili za ovo kako god. Uradit ću ovo na moju ruku. Kako god, Gosn Epstein je veoma pronicljiv. Plaćate dosta, ali ne dosta za stranja koje treba da uradiš. On pokušava da pronađe najmanju cifru koju ćete platiti, a koja će te naterati da nastaviš da radiš. Za mene, sramotno, to je bilo 150.000. Bio sam dužnosti oko 4 mjeseca, a onda Epstein je otputovao u inostranstvo i također pozajmio me je drugoj porodici, Romnijevima. Imajte na umu da nikad nisam upoznao Mitta Romnija i mislim da nikad nisam radio za njega, samo sam radio za porodicu. Kao i obično, odgovarao sam menadžeru za zaposlene. Zadatak mi je bio da vozim mladog momka imena Cole gdje god bi on želeo. Cole je imao verovatno 22 i njegova vozačka je već bila suspendovana zbog pijane vožnje. Živeo je u velikoj kući usred ničega, nedaleko od Bouldera, Colorado. Čoveče, bilo je prelepo. Da sam mogao da ostanem tamo, ostao bih. Pretpostavljam da je to bila njihova vikendica, mada je više bila vila za odmor u vlasništvu njegovih roditelja. Ali da ne skrećem sa teme, svakog vikenda vozili bi se u grad, on bi se razvalio od alkohola, našao bi neku devojku ili prostitutku, ja bih nas odvezao kući. Cole je bio totalni retard. Ako se sjećate scumbag Steve mima, samo zamislite da su Steveovi roditelji multimilioneri, ako ne čak i bilioneri, i bit će vam jasno o kakvom liku se radi. Tako da, jedne nedelje ujutru, nakon jedne tipične subotne večeri, pojavio sam se na poslu u 8 ujutru, dobro znajući da Cole neće da izvuče svoju guzicu iz kreveta pre 3 popodne. I evo ga. Vidim ga kako se vuče na prilazu u čarapama do mojih kola. Obično mi pošalje poruku kada ustane, pa tada uđem unutra i počnem da čistim njegov nered. Nije bilo poruke danas. Prišao je do kola dok sam izlazio. Rekao je: hej drugar, imamo mali problem, ali nije ništa strašno. Okej, šta? Pokaži mi. Ušli smo unutra, gore do njegove sobe. Njegova devojka od sinoć ležala je na leđima i njena usta su bila puna povraćke. Ona je zasigurno mrtva. Koliko sam mogao da vidim, ona se predozirala kakvim kombinacijama lekova koje su uzimali. Onesvestila se, povraćala i zatim se ugušila u sopstvenoj povraćki. Potpuno sam se izgubio. Izvadio sam telefon da zovnem policiju. Cole ga izbio iz moje ruke i rekao da sačekam. Rekao je da ne sme da upadnu u probleme, zato što će pokvariti reputaciju njegove porodice. Rekao sam mu: Cole, već si upadao u probleme ranije. A on mi je rekao da zna, samo da to nisu bili ovakvi problemi. Zatim je rekao da ću dobiti veliki bonus ako se pobrinem za sve. Sada, evo me usred ničega. I implikacije od prvog dana radeći za ovaj krug ljudi bile su da ako nešto zeznem, mogao bih da snosim ozbiljne posljedice. Znam da je ono što sam tada uradio bilo pogrešno. Znam to i žao mi je. Pitao sam ga šta bi trebalo da uradim. Rekao je: samo čekaj. Uzeo je drugi telefon iz fioke i ukrenuo je neki broj. Nakon par minuta, dok sam čekao u hodniku, on je opušteno hodao koleša. Dao mi je GPS koordinate za jedno mjesto pored puta 11 negde u planinama. Trebao sam da je zamotam, odvedem tamo i ostavim je. Rekao mi je da će me tamo čekati ljudi koji će preuzeti. Bio je dug put i ni malo mu se nisam radovao. Umotao sam ju u prekrivač. Zaustavio me je. Brate, rekao je, nemoj to ćebe, to je najmekši ćebe na svetu, nema šanse. Onda je otišao do ormara i doneo mi drugo. Baš pravi muškarac, taj Cole. Na imanju su imali Ford F-150 kojeg su koristili za radove. Stavio sam njeno telo u gepek, prebacio radu preko i zatim ostatak prostora popunio sa baštenskim alatom, đubrivom i ostalim stvarima. Pokušao sam da izgleda stvarno, prirodno i dosadno. Prepao sam se, nisam mogao da verujem da stvarno ovo radim, ali obećao mi je da ako me uhvate imat ću najbolje advokate koje novac može da kupi.
i verovao sam mu. Uostalom, ona je već mrtva, a i malo je verovatno da bi on imao neke ozbiljne pravne probleme. Verovatno bi dobio samo loš publicitet, tako da kakva je razlika. Tokom cele vožnje bio sam obliven znojem, morao sam 2 puta da se zaustavim da povraćam. Kada sam stigao tamo, postojalo je mjesto pored puta gdje možeš da se zaustaviš. I vidi stvarno, veliki crni SUV i džip sa terenskim gumama. Nisam hteo samo da pretpostavim da su to ljudi koji treba da preuzmu telo, pa sam izašao iz auta i prišao džipu. Prozor se spustio i unutra je sedala žena koja je vjerojatno u 50-ima i veliki muškarac za volanom. Nisam znao šta da kažem pa sam samo... Hej, kako ide? Osjećajući se kao kompletan idiot. Ona je nekog pozvala i opisala me osobi na telefonu. Onda je spustila telefon i rekla: mi smo ljudi koje tražiš, jel ona ispod svih tih stvari u gepeku? Rekao sam da li vam treba pomoć? Rekla je ne, odmori se. Tako da otišao sam među drva i zapalio cigaru. Izvadili su je napolje i prebacili u džip za nekih 5 minuta. Žena mi je rekla da čekam 15 minuta pre nego što krenem. Zatim su otišli. Čekao sam možda 7 minuta i zatim sam i ja otišao. Kasnije sam dobio poruku u kojoj je pisalo da više nikad ne odlazim ranije. Bila je poslata sa skrivenog broja. Sve u svemu vratio sam se kući. Kol je sedeo za kuhinskim stolom, jeo ogromnu činiju pahuljica sa velikom kašikom i gledao reality. Ponašao se kao dete i još uvijek se nije ni obukao. Rekao mi je da operem posteljinu i ćebe, to sam uradio. Te večeri smo se baš napili i Kol mi je rekao da mu se ovako nešto već dogodilo 2 puta i da je svaki put prošlo bez problema. Rekao mi je da je on kao Scarface i ta sranja. Mrzeo sam ga. Preostala 2 mjeseca su prošla bez ikakvih incidenata, a onda mu je vraćena vozačka, što me konačno oslobodilo od tog posla. Epsteinu više nisam bio potreban, ali su me preporučili kao pouzdanog vozača ljudima iz Def Jam Recordsa i oni su me zadužili da radim sa timom Rihanne dok je promovisala njen u vreme 6. najnoviji album Talk That Talk. Nikad nisam upoznao Rihannu uživo, samo sam prolazio pored nje s vremena na vreme, ali skontao sam da mi ovaj posao mnogo bolje leže nego ostali. Vozio sam kombi sa opremom za promociju od grada do grada dok je turneja trajala. Nekoliko puta su me slali da pokupim Molly, MDMA, a usput su me naučili kako da koristim test trake za provjeru čistoće. Ako droga nije bila dovoljno čista, trebalo bi jednostavno da odem, međutim svaki put je bila potpuno čista. Postoje čitavi krugovi u krugovima konekcija. Verujem da postoji čitava ekonomija iz senke koja postoji isključivo kako bi bogati i slavni mogli zajedno da zadovolje svoje poroke. Jedna stvar koju sam naučio o Rihanni jeste da je uživala u mladim devojkama. Bio sam poslat da pokupim 2 mlade devojke i dovezem ih do njene hotelske sobe. Naravno, na vratima me je dočekala osoba koja je bila mnogo važnija od mene. To mi je bilo čudno jer, koliko ja znam, Rihanna nije milijarder kao Epstein, ali je bila još izolovanija i bolje zaštićena nego on. Siguran sam da je veliki deo toga jednostavno njen lični izbor bezbednosti. Ali stekao sam utisak da u ovom svijetu oboj uticaj i novac su jednako moć. A Rihanna je naročito 2011. i 2012. bila izuzetno uticajna. Bilo je dovoljno samo da pomenem njeno ime i devojke bi odmah ušle u kola. Tek tako. Pauza za cigaru, kratak sam sa živcima. Stalno mi se čini kao da čujem auto kako se parkira. Postajem paranoičan. Dajte mi par minuta. Najznačajnija stvar koja mi se desila dok sam radio za Def Jam je kada je Rihanna imala žurku da proslavi kraj njene turneje. Svi su bili tamo. Bukvalno sve pop zvezde. Jonas braća, Lady Gaga, Justin Bieber, čak i par starijih kao što su Elton John i par glumaca. Primetio sam John Travoltu sigurno. Seth Rogen, Emma Stone, Bradley Cooper, da nabrojim par. Za ovu žurku sam, naravno, bio zadužen za nabavljanje zabave. Tražili su mi što mlađe mogu da nađem i što više mogu da nađem. Navodno bili bi zaposleni kao osoblje, vozači i tako dalje, ali plan je bio da se to promijeni kada zapravo stignu tamo. Dali su im drogu, novac, šta god da im je trebalo da urade šta god su želeli sa njima. Što su u suštini trebalo da budu troškovi za prostitutke, za bilo koga koji ih je tražio. Taj deo srećom nije bio moj posao, ja sam samo bio govno koji ih je navodilo da idu. Pokupio sam 5 mladih devojaka iz tržnog centra, par mladih momaka koje sam našao usput i onda sam unajmio eskort kompaniju da popuni ostatak i nabavio ravno 12.
One iz escort kompanije nisu bile maloljetne i zbog toga sam kažnjen. Čak me je i moj menadžer pitao da li i kad želim da radim ovaj posao. Rekao sam da. Rekao je, onda se ponaša i kao da imaš bar malo mozga. Ova greška mi se više nije ponovila. Nakon što se turneja završila, bio sam slobodan na par mjeseci, iznajmio sam kuću blizu Tulze i bukvalno se izolovao cijelo vrijeme. Počeo sam da dobijam ideje o odlasku u zanatsku školu ili slično, kada sam iznenada pozvan nazad na posao za gospodina Epsteina ponovo. U tom periodu razvio sam ozbiljnu zavist od kokaina, od koje sam do dana danas trezan tek nekoliko mjeseci. Trebalo mi je nešto što će me naterati da nastavim da radim to što radim. Kokain te na neki način otupi, kao malo šta drugo. A veruj mi, probao sam gotovo sve. Postoje eksperimentalne sintetičke droge za koje niko nikad nije ni čuo, a koje kruže u tim krugovima. Kada sam se vratio da radim za Epsteina na njegovom ostrvu, koristio sam 3,5 grama svaki dan ili 2. Bio sam pijan noću, ali sam morao da ostane fokusiran tokom dana. Kokain me je držao budnim, a alkohol me je spuštao dole. To je bio jedini način na kojim sam psihički mogao da se nosim sa onim što se dešavalo. Prebačen sam na njegovo ozloglašeno ostrvo kako bi bio deo stalnog osoblja. U suštini živio sam na tom ostrvu potpuno besplatno, primao platu i održavao imanje i zgrade u dobrom stanju. Kada je Epstein bio tamo, naravno, on je dovodio sopstvenu zabavu, tako da nisam morao da se bavim time. Pomislio sam, ovo zvuči kao jebeno fantastični deal. Rajsko ostrvo, dobra plata, gotovo da i nema pravog posla, računaj na mene. Od svih svojih greha, verujem da mi je lenjost nanela najviše štete. Uvijek sam tražio lak način da zaradim novac i upravo zbog toga sam postao laka meta za ljude poput njega. Pre svega, to ostrvo izgleda kao raj na zemlji. Uvijek je prijatna temperatura, kiša je nevjerojatno lepa, a i arhitektura i dekoracije su izvanredne. Da, kupatilo je strašno jezivo. Lažna vrata postoje da bi izbunila nadzor iz vazduha, ako se iko pitao. Ostatak stalnog osoblja je bilo teško za podneti. Svi su bili jezivi, i to mislim baš jebeno jezivi. Iskreno zbog njih sam počeo da preispitujem sebe. Stalno su se šalili na račun toga kako bi dobijali ostatke Epsteina, a uglavnom tema razgovora gotovo uvijek je bila kada će Epstein ponovo doći na ostrvo, kada bi dovodio bitne ljude, svjetske lidere, vlasnike kompanija i tako dalje. Ja i ostatak osoblja bi se sklonili iz vidokruga. Nije nam bilo dozvoljeno da radimo, osim ako bi bili sigurni da je prazno. Samo bi njegovi najverniji ljudi mogli da budu u toj zgradi sa njim i njegovim moćnim prijateljima. Ponekad bi bio sam sa porodicom i to je bilo opuštenije. Prošao sam pored njegove kancelarije jednom noseći đubre kada me je pozvao unutra. Pitao me za moje ime i rekao sam mu. Ponudio mi je da sednem i prihvatio sam. Ne doguraš daleko ovom poslu ako kažeš ne. Počeli smo da pričamo. Izgledao je kao pod stresom. Pitao me kako nešto što se čini tako dobro može da bude loše. Imao je veliku sliku Oscara Wilda i smatrao ga je ličnim herojem. Zatim je počeo da mi objašnjava. Pitao me da li ga razumem. Naravno, rekao sam da. Ko ne voli zabavu? Mnogo ljudi, rekao je. Mnogo ljudi. Zatim me je pustio da nastavim sa svojim obavezama. Jedne večeri sam napravio veliku grešku ušavši u jednu od šupa da vratim alat koji sam koristio. I tamo video sam znojava, bleda leđa krupnog čoveka kako sedi pogrbljeno. Imao je tetovažu Nixona na leđima i nosio je masku bika na glavi. Imao je odnos sa jednim od članova osoblja. Okrenuo se prema meni dok sam stojao u šoku i rekao je, da li ti smetam? Zalupio sam vratima. Dok sam zatvarao vrata, na trenutak sam video lice svog kolege. Plakao je. Googlao sam Nixon back tattoo i kasnije shvatio da je taj čovjek bio Roger Stone, za kog nikad nisam čuo. Znao sam da sam duboko u problemu. Sljedećeg dana i sljedeće nedjelje dobio sam sve najgore poslove. Iznošenje smeća, čišćenje toaleta, ribanje njegovih brodova. Bilo je užasno, ali sam držao usta zatvorena. Koliko sam razumeo, moja plata nije bila smanjena, tako da koga briga. Radit ću najgore poslove gdje sam sam, zato što, hej, bar sam sam sa svojim mislima. To mi je odgovaralo. OP, ako ovo nije laž, onda moram da ti kažem, želim ti najbolje i iskreno, uradio si dosta loših stvari. Nadam se da ćeš se oporaviti pošto deluješ kao dobar lik, a ako lažeš, onda svaka čast. Ja sam se zabavio čitajući ovo i dobra je laž.
Ja nisam dobra osoba, ali hvala. Da je ovo film, Punisher ili neko sličan bi mi iščupao kičmu i poslužio je. Nisam dobra osoba. Kako god, od tog trenutka stvari su počele da budu stvarno napete na ostrvu. Ostali su počeli da me komentarišu kako sam glasan ili kako treba da gledam sopstvena posla. Počeo sam da se brinem, čak sam i proglašen problematičnim što ne želiš da budeš. U ovom poslu stvari se menjaju jako brzo. Tako su to držali pod kontrolom tako dugo. Napraviš li malu grešku, izlaziš. Mnogo ljudi je otpušteno pod NDA-om i dato im je do znanje da će biti posmatrani do kraja života, što je na kraju krajeva i način kako sam se ja izvukao. Nakon Epsteinove smrti su me otpustili. Mislim da su shvatili da nakon što je on umro, ništa što ja znam nije važno i verovatno su i u pravu. Verovatno i nije više važno, ali ostatak mog vremena na ostrvu bio je užas. Samo sam čekao kada će neko da me skloni ili gore. Nikad se nije desilo, ali ipak bio sam uplašen. Video sam nekoliko njihovih čudnih predstava koje su izvodili oko kupatila. Epstein imao malu prenosivu binu koju bi postavio, nosio bi glavu bika koju sam video da nosi Stone dok je držao govor o nečemu što je nazivao sloboda. Govorio je da je ostrvo jedino mjesto na cijelom svijetu i da svako na njemu može da radi šta god želi. Sranje. Ne tvoji zaposleni, ne deca koji dovodiš, totalno sranje. Svi bi navijali, ustali bi i izvodili bi neku vrstu konge sa bakljama. Stvarno jeziva sranja starih bogataša. A zatim bi otišli u kupatilo. Na podu su se nalazila vrata koju nisu pomenuli ni na jednoj od fotografija sa istrage koju sam video, a koja vode do onoga što nazivaju komora. U suštini to je bila tamnica za robove. Ne znam šta se dešavalo unutra i ne želim da znam. Držao sam se što dalje od tog kupatila. U svakom slučaju, na kraju sam uglavnom uspio da povratim svoju reputaciju i ponovo sam radio u glavnim kućama. Jedan put sam pomagao u kuhinji, ne znam da li se kuvar zezao sa mnom, nadam se da jeste, ali on je razdvajao nešto što mi je ličilo na torzo jako mlade svinje. Bila je pečena i iseckana na četvrtine, rebarca za serviranje te večeri, a ostatak je bio za supe i čorbe. U šali rekao sam da izgleda kao malo dete. Kuvar me je samo neobično pogledao direktno u oči i rekao, pazi se. Radio sam na ostrvu oko godinu dana. U 2013. i 2014. Epstein izabrao mene i još dvojicu pouzdanih zaposlenih sa ostrva da pođemo sa njim na zimsko odmaralište u švajcarskim Alpima. Tamo je posjedovao malu, imajte na umu, milijarderski malu, kolibu, više vilu i želeo je ljude kojima može verovati jer bi većina osoblja bili lokalni zaposleni. Naš posao na površini bio je da pomažemo u upravljanju svih zaposlenih. U principu bili smo nadležni, ali posao kome se ćutalo je bio da se pobrinemo da sve bude mračno i tiho. Epstein je imao sklonost ka punačkim, mladim švajcarskim plavušama, a Švajcarci, kako bih objasnio, imaju veoma progresivnu ideju u vezi sa starosnom granicom. On je ovo video kao opušteniji način da radi ono što radi. Deo zabave za ove ljude, mislim da je bilo to što je ovo ilegalno i da bi mogli da upadnu u velike probleme. Kada odu na mjesta koja su prijateljska prema ideji da stari muškarac ima seks sa 15-godišnjakinjom, to je bilo kao da uzimaju pauzu. Sami Alpi, wow. Mislim, wow. Bio sam svuda po Sjedinjenim Američkim Državama i ništa u njima se ne može porediti sa Evropom u čistoj lepoti. Ponekad rano ujutru izašao bih iz moje kolibe da se protegnem, bacim pogled na drveće, udahnem svežinu, čist vazduh. Na minut bih zaboravio šta sam uradio i šta radim sada. Kada bi mi se vratilo, morao sam da suzdržim suze. Želim da planine tamo budu posljedna stvar o kojoj ću razmišljati pre nego što umrem. Nisam bio tamo 3 dana kada, dok smo ja i dvojica sa ostrva konzumirali kokain, sa noža za puter u donjoj garaži, dečak od možda 14, mršav, plav, bled i go istrčava kroz vrata i dolazi prema nama. Pričao je francuski, ali mislim da sam shvatio suštinu šta je govorio. Ukratko tražio je pomoć. Izgledao je histerično. Instant moja 2 drugara su otrčala odatle i ja sam trebao također. Rekao sam mu smiri se, u redu je.
pomoći ću ti. Samo sam želeo da se osjeća bolje. Ovo je sve trajalo možda 30 sekundi pre nego što je došla jedna od dadilja. Pogledao je zbunjeno i shvatio sam da pokušao da odluči da li joj se može verovati. Nije moglo. Ućutkala ga je, prekrila svojom jaknom i uzela pod ruku. Govorila je francuski također i zvučalo je kao majka koja teši uplašeno dete. Odvela ga je nazad u kuću. Nikad ga više nisam video. Nikad to nisam spomenuo nikome, niti je iko to spomenuo meni. Tokom posljednjih nekoliko nedelja tamo bio sam svedok iz prve ruke ubistva jednog nezavisnog novinara. Ne mislim da je stvarno bio novinar, verovatno imao neki blog ili YouTube kanal, ali nikad ranije nisam čuo za njega i ne znam mu ime, tako da ne vjerujem da je bio neko sa stvarnim vezama. Bio je jedan od lokalno angažovanih radnika, perač sudova, ali je uhvaćen sa telefonom. Moguće da je snimao. Meni i još dvojicu sa ostrva su poslali da ga proverimo. Tako da otišli smo do njega i tražili mu da isprazni džepove. I zaista imao je telefon. Rekli smo mu da ga otključa, nije hteo. Jedan od drugih momaka je obavio poziv, vratio se i udario ga pravo u nos. Mislim da mu je slomio nos jer je krv krenula da šiklja, a čovjek je počeo da vrišti. Izgledalo je kao da nikad ranije nije bio udaren. Ja i još jedan smo ga držali. Jebeš ga, reći ću imena. Ta dvojica su bila Daniel Robinson iz Južne Floride i Marcus Harper iz Nevade. Marcus i ja smo ga držali, a Daniel ga je udario ponovo i rekao mu da otključa telefon. Ovog puta je poslušao i stvarno u telefonu su bile slike i videi iz unutrašnjosti kuće. Znali smo da ništa nije nikom poslao zato što samo žična veza radi tamo. Mislim da su imali ometače signala ili je mjesto bilo toliko izolovano, ne znam. U svakom slučaju Daniel je ponovo obavio poziv i rekao nam da ga odvedemo u šumu. Mislio sam da ćemo mu samo zatražiti da potpiše NDA, ali Daniel je skinuo svoj kaiš i zadavio ga do smrti. Morali smo njegovo telo da odnesemo u pomoćnu zgradu jer je zemlja bila zaleđena. Ubacili smo ga u sekač drva, a zatim spalili sve do pepela. Ostali su samo delovi ugljenisane kosti koje sam kasnije pokupio u kesu i bacio zajedno sa ostalim smećem. Ovo, više od svega drugog, nosim kao najveću krivicu. Posle toga, ako pre nisam bio unutra, sada sam definitivno bio. Ja, Marcus i Daniel. 3 jebene lude iz pakla. Daniel je ranije bio u vojsci i mislim da mu je falila koja daska u glavi, jer je stalno bio ljut. Postaje baš taj lik za stvarno prljave poslove. Posle ovoga počeo sam da radim direktno sa Epsteinom. Ponekad bi mi se poveravao kada bi bio pod jakim uticajem droge i govorio kako ga ništa više u životu ne ispunjava. Rekao mi je jednom da godinama nije osjetio sreću. Voleo bih da sam imao hrabrosti da mu kažem da ga život koji vodi samo još više vuče nadole. Na trenutak sam osjetio sažaljenje prema njemu. Mislim da je to bio deo njegove igre. Ne vjerujem da je ikad imao jedno osjećanje u životu, osim onoga vezano za seksualno zadovoljstvo. Nikad mi nije pomenuo novinara, kao da se ništa nije desilo, ali obojica smo znali da je to razlog zašto sam radio direktno sa njim. Slušajte, mislim da sam rekao sve što u trenutku želim da kažem. Idem po flašu nečega pre nego što se prodavnice zatvore. Ako ovaj post i dalje bude ovdje za par sati, odgovorit ću na par pitanja i ispričati još priča. Da li si ikad video okultne stvari na ostrvu? Odore, pentagrame, rituale, takve stvari. Oni su to nazivali predstave i teatar, ali iz mog ugla, da, rekao bih da su ti govori i sve što sam video više ličili na rituale. Maska sa glavnom bika je bila jeziva. Mislim, to je bila gumena maska zasigurno, ali kogod bi govorio nosio bi je cijelu noć. Nakon što bi izašli iz komore, osoba sa maskom bi lutala po ostrvu cijele noći i opšte je bilo prihvaćeno da je treba izbjegavati po svaku cenu. Kada nose tu masku, postaju kao životinje, samo prelaze sa jedne na drugu satisfakciju, hrana, seks, ponekad nasilje, šta god. I tada im je bilo dozvoljeno bukvalno sve. Ako bi prišli tebi i rekli ti, na primjer, da im morao si to da uradiš. Meni se to srećom nikad nije desilo, ali sam se trudio da tih noći budem što dalje i van vidokruga. I to bi bila posljednja potvrđena objava anonimnog korisnika. 8 sati nakon nje, Epsteinova dugogodišnja partnerka i saradnik Ghislaine Maxwell je uhapšena i osuđena na zaveru, navođenje maloletnika na seksualni odnos i još mnogo toga. Naravno, ovo može da bude samo slučajnost, ali određene detalje u priči je teško ignorisati.
kao što su ko je Cole Romney, šta je sa koordinatama koje je korisnik ostavio, da li postoji dokaz za vezu sa Def Jamom i Rihannom, da li su Daniel Robinson i Marcus Harper stvarni. Nakon što je originalna priča objavljena 2020. mnogima je zapalo za oko ime Cole Romney. Vidite, porodica Romney je ugledna američka porodica koja pruža svoje korijene u politici decenijama unazad. Iako je porodica ogromna, na prvi pogled nigdje se ne spominje ime Cole. Jednostavno je čudno, ako je anonimni korisnik želeo da poverujemo u priču, zašto bi lagao za nešto tako očigledno? Ova porodica je poznata u Americi i bilo bi lako provjeriti takav podatak. Trik je u tome što autor ne govori da li je Cole direktni potomak ili nasljednik porodice, već ga predstavlja samo kao young man. I kada pogledaš šire, možeš da pronađeš da muškarac po imenu Cole Romney zaista postoji i da je rođak drugog kolena Mitta Romneya. Koliko sam ja mogao da pronađem, njegovo ime se nalazi u samo 2 članka, oba objavljena nakon priče, i u njima se Cole predstavlja kao bivši vojnik, porodičan čovjek, biznismen i otac. Čak su i godine na mestu. Navodno Cole ima oko 22 u 2010. ili 11. što bi značilo da sada ima između 37 ili 38, što se poklapa. Ali Cole iz ovih članaka zvuči kao kompletno druga osoba od onoga iz priče. Zvuči teško za povjerovati da je bivši vojnik i porodičan čovjek vodio totalno drugačiji život u isto vrijeme. Osim što nije. U jednom od članaka jasno piše da je Cole bio u vojsci od 2017. do 2019. poguran od strane svog dede. Također, navodno prvo dete je dobio u julu 2016. što znači da su se svi bitni događaji koji se razlikuju desili godinama nakon dešavanja u priči. Da li je moguće da je Cole u tih par godina u potpunosti preokrenuo svoj život? Iako je moguće, nije čvrst dokaz. Moguće je da postoji još jedan Cole u porodici Romney za koga ne znamo koji je sličnih godina. Postoji još jedno pitanje koje sam se pitao dok sam istraživao specifičnu temu. Ako je porodica Romney bila bliska sa Epsteinom, mora da se barem negdje pojavljuju u fajlovima. I malo reći da sam bio u pravu. Postoje desetine mailova između porodice i Epsteina, od kojih su mnogi poslati direktno od strane Mitta. Nažalost, u njima nisam pronašao ništa što bi direktno potvrdilo priču, ali podsjećam vas da je originalni post objavljen 2020. dok su prvi fajlovi 25. Tako da kako je autor mogao da zna za konekciju između porodice i Epsteina pre ostalih? U tekstu autor također ostavlja koordinate na kojima se navodno sastao sa ljudima koji su preuzeli mrtvu devojku. Same koordinate jesu stvarne i zaista su ispred puta 111, čak su izvan Bouldera gdje autor tvrdi da je Cole žive u to vrijeme. Ali, barem oficijalno, porodica Romney ne posjeduje ni jednu nekretninu u toj oblasti. Sa druge strane, s obzirom da je Cole bio dalji rođak, moguće da je imanje bilo registrovano nekog drugog, možda čak iznajmljeno ili na ime jedne od kompanija koje je porodica posjedovala. Tako da, ovo pitanje nas ne vodi nikuda. I praktično je slijepa ulica iz jednostavnog razloga, zato što je autor mogao da odabere bilo koje koordinate i izgradi priču oko toga. Ali sada se postavlja drugo pitanje, zašto autor nije odabrao državu ili grad u kome porodica Romney zvanično posjeduje imanje, pošto bi to očito učinilo priču uverljivijom. Moguće je da je samo greška, ali uzimajući u obzir ostale sitne detalje u priči, teško je reći. Sada, ovo pitanje je zečja rupa sama po sebi, zato što su Rihanna i Def Jam velika imena u muzičkoj industriji i samim tim se pojavljuju u fajlovima, što može, ali ne mora da znači ništa. Ali deo koji opisuje Rihanninu turneju i žurku je zapravo istina, šta više od reči do reči, sa samo jednim nedokazanim delom, a to je onaj koji uključuje decu. U 2011. i 2012. Rihanna jeste bila jako popularna i imala je veliku turneju koja se završila u 2012. Prema javno dostupnim informacijama, kao proslavljanje turneje održana je žurka koja je bila ekstremno privatna. Međutim, gosti žurke u priči se ne poklapaju u potpunosti. Ponovo, barem ne prema onome što je javno dostupno. Često ovakve i slične žurke poznatih su ekstremno privatne i kao u ovom slučaju zvanični popis gostiju nije javno dostupan, već je baziran na špekulacijama i navodnim viđenjima. Ovo nas ponovo ne vodi nikuda. Naravno, zvanične informacije se poklapaju sa pričom, ali one nezvanične i ne baš. Da li je moguće da su gosti koje autor navodi bili na žurci, ali su bili neprimećeni ili dobro skriveni?
Moguće je, ali bez zasigurnih informacija ne možemo da tvrdimo mnogo. Daniel Robinson i Marcus Harper su dva muškarca koje su navodno također radila za Epsteina u to vrijeme, ali ne samo to, već su zajedno s autorom ubili osobu koja se u priči predstavlja kao nezavisni novinar. Na prvu, kada pretražiš njihova imena, par artikala o Danielu Robinsonu će se pojaviti, ali vrlo brzo ispostavit će se da to nije osoba koja nama treba. Šta više, potraga za ovim muškarcima će se ispostaviti komplikovanije nego što se čini. Sve dok nisam bolje pogledao u originalni post, preciznije u same komentare ispod njega. U 2 navrata čini se ista osoba ostavlja komentare. Hej OP, je li ovo tvoj bivši vojnik drugar kome fali par dasak u glavi? Samo reci da ili ne i nastavit ću da tražim. OP, budi realan sa mnom. Ubo sam 2 od 2, zar ne? Ovo je neobično samo po sebi, ali tek postaje zanimljivo kada pretražiš njihove slike. 2 artikala koje sam pronašao govore kako je Daniel Robinson uhapšen u 2020. nakon što je ubio komšijskog psa i ugrozio maloletno lice. I drugi o Marcusu Harperu koji govori da je uhapšen u 2018. nakon što je otkriveno da je imao odnose sa 14-godišnjakinjom više od godinu dana. Čak i ovo nije sve. U priči autor govori kako je Daniel iz Južne Floride i da je prethodno bio u vojsci. Sa druge strane, naš Daniel je uhapšen u, pogađajte, Južnoj Floridi u 53. godini života, što bi lako moglo da znači da je bio bivši vojnik u vreme priče. Jednostavno se nevjerojatno poklapa, ali ajde da ne zaboravimo da su artikli o oba dvojici napisani najkraće par nedelja pre originalne priče, tako da i dalje treba ostaviti prostora za mogućnost da je autor odradio nevjerojatno dobru istragu pre pisanja. Postoji još mali milion pitanja na koje je gotovo nemoguće zasigurno dati odgovor, jednostavno zbog manjka informacija i činjenice da čak i dan danas smo ostali uskraćeni za hiljade fajlova iz Epsteinovog slučaja. Po mom mišljenju postoje 3 najlogičnija odgovora na to da li je ova priča autentična, od kojih je prvi da je priča vjerovatno izmišljena, ali broj dana, može čak i nedelja uloženih u istraživanje nema toliko smisla. Zašto bi neko uložio toliko truda u pisanje priče na internetu? Priče koja je dan danas izbrisana od strane 4chana i može se pronaći samo kroz arhivirane stranice. Drugi odgovor bi bio da je priča skoro u celosti istina, osim ilegalnih radnji. Moguće je da je priču napisao neko ko se kretao u takvim krugovima u to vrijeme, što bi objasnilo nevjerojatne detalje i dubinu priče. Može čak i taj neko zaista radio za takve ljude, pa je dodao ilegalne radnje unutra jer nije bio zadovoljan poslom ili primanjima i samim tim je hteo da uništi reputaciju elite. I treći, najstrašniji odgovor bi bio da je priča istinita. Nažalost, mislim da nikad nećemo biti u mogućnosti da u potpunosti potvrdimo ovo, ali jednostavno pomisao na to da je autor ovoga potencijalno stvarno radio za Epsteina u ranim 2010. čini ovo jednom od najdubljih zečjih rupa na internetu.